Tardi. Nos ta hopi hopi contento un biaha mas di por ta presente aki na Asia Restaurant, na unda cu Giannis Group un biaha mas ta bay host e evento di Dinner in the Dark. Dinner in the Dark ta un evento cu, ja, nos ta hopi contento cu a lanta aña pasa. Giannis Group tawata e main sponsor cu a dicidi di host e evento pa FAVI y mirando e excelente cu e tawata ta aña pasa, nan a dicidi pa e di 2 aña atrobe pa host e evento di Dinner in the Dark pa cu FAVI. FAVI ta sumamente contento mirando e exito di e evento aña pasa, na unda cu e tawata un sold out event, y nos mester menciona cu nos ta bayendo pa sold out. Tur e tickets nan na FAVI a caba y Giannis Group Asia tin algun, pa mi bisa 10 ticket a resta. Dus nos ta hopi contento y nos ta sigur cu e evento tambe ta un sold out event. Locual cu ta hopi importante pa comunidad sa ta cu e evento no solamente ta un evento cu ta bay recauda fondo pa FAVI, naturalmente esey ta hopi importante, pero nos mester menciona cu ta un evento tambe cu ta bay trece concientisacion na e guest cu ta bin e anochi aki. E tambe ta un evento cu naturalmente, manera cu ta conoci di Giannis, e cuminda excelente di Asia Restaurant y e aki cu e toke special cu un chef cu ta bini internacional pa hasi y cushina e cuminda excelente aki, cu ta un five course menu. Aña pasa ta three course, y aki ta five course. Esey tambe pone tambe cu e guest cu tambe tin e anochi aki, tambe tin di berdad un experiencia culinario excelente. Y esey pa nos ta hopi importante y sigur pa Asia. Dus nos ta hopi contento pa e evento aki. E fondonan cu ta wordo recauda, di berdad tambe na e guia y servicio na e cliente. Nos tin hopi aparatura y medionan cu ta hopi importante pa e guia di nos muchanan en particular, pero tambe e parti di e hoben y e adulto. Y esaki Giannis Group ta yuda FAVI di berdad pa adkiri materialnan hopi hopi importante pa nos por duna e servicio aki.